Bağışıklığını güçlendirmenin doğal yolu çörek otu, içerdiği timokinon sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirici etkilere sahiptir. Yapılan bilimsel çalışmalar, çörek otunun bağışıklık hücrelerinin aktivitesini artırarak vücudu enfeksiyonlara karşı daha dirençli hale getirdiğini göstermektedir. Çörek otu, güçlü antioksidan özelliklere sahip bileşikler içerir. Özellikle timokinon ve diğer fenolik bileşenler, serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltır ve yaşlanma sürecini yavaşlatmaya yardımcı olur. Bilimsel araştırmalar, çörek otunun oksidatif stresi azaltmada önemli bir rol oynadığını vurgulamaktadır.